turishimye cyane rwose kuba twongeye gukandagiza ikirenge cyacu ku butaka bwatubyaye, kandi n'abo dusanze ari bazima turashima cyane rwose. Ndanezerewe cyane, Imana inshikije mu gihugu cy'u Burundi, nkaza kuraba abana banje indwi nari nasize i Burundi. Yewe kuva ntashe ndumva ari byiza cyane rwose, ndashimira Imana. Duheze Samuel, yewe niyumva meze neza kuba nsubiye mu gihugu cy'iwacu navukiyemo. Aho nasize mu rugo niyumvira ko notaha tukabana neza mu mahoro mu mutekano ntangere. Ubuhungiro ntabwo ari ubuhungiro bwiza, ni ubuzima bubi bwa misi yose. Uguma wumviriza nk'abanyepolitike ho niho uhungutse kuko uba waragowe, ugira mu majwi y'abandi atacobona kumarira. Ko je ndishimye kuba ngeze ngaha mu Burundi wacu. Mu buhungiro nyene bari badufashe nyene bakadufasha. Ibisanzwe nyene umuntu ari mu buhungiro biragoye. Nuko nyene mugabo. Jeyo ndimo ndareba ubuhungiro mbona nta kamaro kanini karimwo, kuko ubu utari mu gihugu cyakuvyaye kandi nta n'imigambi ushobora kugeraho kubera yuko ubu ufite imbaraga nkeya. Ababanyi icyo ndabasaba nuko twokumvikana tukabana neza, tugasabana amazi n'umunyu n'ibindi byose, nta kindi kintu kabisa. Mwiyumvamwo ko ndi umuntu nkawe nawe akambona nk'umuntu nkawe, nta kindi. Ndabasaba ko bonyakira neza tawanja wangura bakamfata nk'umurundi navukiye mu gihugu cyacu cy'u Burundi. Jewe ikintu nosaba cya mbere nuko twokongera guhuza bakatubona nk'abarundi bagenzi bacu, natwe tukabubaka igihugu, ibyo kujarajara tukabivamo. Nicyo saba, nta kindi. Leta y'u Burundi nayo icyo noyisaba ko igomba kuturindira umutekano nk'uko naho twari turinzwe neza atakibazo. Ndayisaba nyine yuko yo ducungira umutekano kandi bakatwungira ubumwe, tukiga kuganira n'abandi twasize. Ndasaba leta y'u Burundi ko yonyakira neza, ikama agafashanyo gakwiye, ikareba uko yo tugenza kuko twari tumereye nabi iyo twari turi mu buhungiro. Ikintu noyisaba gusa icya mbere n'umutekano, ibindi byose birakurikira nta kibazo. Abasigaye mu buhungiro ndabipfuriza yuko nabo bogira agatima ko guhunguka, kuko maze kugera ngaha ndabona twakiriwe neza atakibazo.